bu birleştirildiği değerli dostum Burhan Bilgis, Yetkinbek Uğur Azatbek. Kırmızı'nda daima Asaklı Almanlar'da Akılman Aksakallar'da daima Sıra Dürgün Kırmızı Respublikası'nın Çekten Adı'nın Ardaklı Monoktor'un Sizlerle tanıştık edeyim Sevetler Sayısı'nın Asker Deniz Flotu'nun en çok çekiyonu Sevetler Sayısı'nın Kırmızı Respublikası'nın İmbek Sinirgen Maşık Kırmızı Madaniyatına İmbek Sinirgen İşmer İzdin Zal'da Ағайыз, құрматты ағайыз, ардагер ағайыз, Қарағұлов, Жекшенағыл Асанбаевич біздің залда. Советтер Союзының спорт жүрегі, Қырғыз Республикасының Күрес Федерациясына вице-президенті, Советтер Союзының Қырғыз Республикасының еңбек сіңірген машықтырушысы, Денетар Мәдена спортқа еңбек сіңірген үшмен Жеңіш Бекбойыш Дөмбаев біздің залда. Thank you.
성악하고 그렇게. 전 너무 괜찮아요. 전 다 학생 피해서 하고 있는데. 제기시의 독도구 아이비테스 이사백 스포트 Yeah.
Таза жеңишке бир матам азамат жетишти. Школа жеңишти. Клепке чакылат 57 салмактагы балбандар. Максатбеков Канатбек РСК, Арстанбек уулу 93. Добузду Ош. Иште. Турба. Таза турба. Жеңишке токтогулов киргизсин. Бул беттешилер кийин дайындасын. Алишер уулу Алихан, Эн спорт көчмөгү, Токтомагметов Орозбек, РСК.
Ya, ya, ne istiyorsun? Ne burası? Çok güzel. Көп көлдер, көріс келді жетіште, майдасы. Топ! Булата, Руслан, Тайманбас, Алмазуулу. Красный бороться. Вон, арт мен өткізді.
Таза жеңішке алма жолу Бекзат жеңішті, РСК. Бұл кеттесті жеңіске Тоқты Мамбетов, Орозу Бек жеңісті, РСК. Таза жеңіске Думашбек Уғы Тайыр Бек жеңісті, Тоғызы РСК. Лейн спортфектер, Чыныбай Атқалан, Денетар Бек жеңісті. Красный бороться! Красный бороться! Красный бороться!
Finish. Бул беттеси жеңишке Сабыров Руслан десе токмок шайба. Кирембеч Акмат Осмонов, Алибек Ленин спорт мектеби Чыныбаев алат. Дени тарбия кетемиз. Таза жеңишке Каражок Алтымалиев жеңишти, РСК. Кадырбеков Бахарат Саймонбаз, Эмжебек Оу Акбар Айу, Даярдан Турсун Улан Уулу Самагат, РСК. Мырза Назар, Улу Бекболу, Доусы Асы. Стоп, кубай знаешь. Лёдов.
Bugün de şimdi zengişe Osmanlı Ali Bey çekişi. Bir spor mektedir. Bakara, dosun da eleştiği. Eskura öğret mi? Eskura öğret. Kelepbe Çakırmaz Abdurrazak Akılırmazı. Koç Korat'ta Kırkızbaya. Akman'da Bayrı'yı kakay.
дайындасын. Құрматты балғандар, құрматты ұйырмандар, балғандарға, балғандарды сүріп, балғандарды қолдау отырыңыздар. Біздің чемпионаттың ардақты қонағы, Еуропаның негізі ұлттық чемпионы, Советтер Союзының және әскерлердің спартакиадасының чемпионы, Қырғыз Республикасының еларалық кластағы және Қырғыз Республикасының еңбек сіңірген спортшылары және дүние чемпионатының қола медалінің иесі Кенжебек Омралиев алайыз залда. Сатыбаев Асқар, школа Ленинский, Жұмабаев Тілек, школа Ленинский. Thank you.
Ne? Хамудов Джавидов Мош, Камилджанов Даниил Джалбат, приготовиться. Чимбеков Мирлан Довс Таймамбас, Муктубеков Байман РСК. Кросс, кросс!
Yürüş! Вахат! Чинбеков Мирлан, Дост, Айман Вас, Мутбеков, Байман, РСК, приготовиться. Ахмедов Усман, США, Амин Гаджиев, Али Гаджиев, Дост, Изабек. Бороться синий. Замики сразу. Да, где-то.
işte sabır. Ахмедов Усман Сышел, Дамин Гаджиев, Али Гаджиев, Дорси Забей. Приготовиться. Адылбекова Усен Джалабад, Кенежбекова Укманбек Рабалда. Грустно, качпай. Качпай, грустно. Одна восьмая? Да.
Я гай. Одно восьмое. Накажи Адылбекову Джалаба, Кенежбекову Джалаба. Приготовиться. Карымбаев Нуртелев Дов СШЛ, Сарбекову Джантай Ананьева. Упаминище Акер Альнуэлова.